Oke kawan, bertemu kembali di Pansim Channel. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan baik dan sehat. Nah, di video kali ini saya akan bagikan tips buat teman-teman yang memiliki kendaraan, khususnya mobil. Nah, apa saja yang perlu kita perhatikan, apa saja yang perlu kita periksa sebelum kita memulai mengoperasikan mobil. Oke, saksikan terus video ini dan jangan lupa klik jempol ke atas, share ke teman-teman kalian, komen di bawah, dan juga klik tombol subscribe dan juga loncengnya supaya kalian tidak ketinggalan setiap video-video terbaru saya. Oke, kita langsung saja. Oke. Ada beberapa hal yang perlu teman-teman perhatiin sebelum menyalakan mobil. Pertama, kita coba cek dulu untuk yang ada di bawah kap mesin. Untuk pembukanya ada di sebelah sini. Ini untuk membuka pengisian BBM, dan ini untuk pembukaan untuk kap mesin. Kita tarik aja. Oke. Kita coba cek kap mesinnya. Nah, teman-teman, cek untuk water fluid, yaitu buat penyimpanan untuk wiper. Kemudian cek ketinggian oli, posisinya ada di sini. Ditarik aja. Kita lihat posisi ada posisi titik bawah dan ada posisi titik atas. Jadi posisi oli harus berada di tengah-tengah kedua titik ini. Itu berarti masih aman. Oke, kita masukin kembali. Kalau semuanya udah dicek juga untuk ketinggian oil brake dan untuk cadangan untuk radiator. Kalau sudah semuanya dicek dan semuanya masih bagus, saatnya untuk kita menyalakan mesin. Oke, sebelum kita nyalakan mesin, pastikan dulu untuk panel-panel lampu dalam kondisi off semua. Semuanya kondisi off. Cek AC di posisi off, dan cek juga untuk kondisi AC untuk bagian belakang harus kondisi off juga. Oke, kalau sudahnya semua off, kita nyalakan kunci di posisi on. Kita masukin dulu kuncinya. Sudah on, tunggu beberapa detik. Sebelum dinyalakan, pastikan untuk tuas transmisi di posisi netral. Oke, kita nyalakan mesin. Tunggu sampai beberapa menit, maksimal 5 menit. Kemudian mobil siap untuk dioperasikan. Oke, sekian dulu teman-teman untuk pelajaran hari ini. Kita lanjut di pelajaran selanjutnya. Oke, jangan lupa video ini di like, share, komen, dan juga di subscribe ya teman-teman ya. Oke, sampai ketemu kembali ya.